Unayo ikhamera? Yebo, nginayo. Ikuphi? Isephothimendeni lami. Kukhona ini ephothimendeni? Kukhona izimpahla zokugqoka kanye nezincwadi. Yilokho kuphela? Yebo, yilokho kuphela. Utshwala abukho. Kulungile-ke. Unayo ikhamera? Do you have a camera? Yebo, nginayo. Yes, I have one. Ikuphi? Where is it? Isephothimendeni lami. It is in my suitcase. Kukhona ini ephothimendeni? There is what in the suitcase? What is in your suitcase? Kukhona izimpahla zokugqoka. They are clothes or clothing items, things to wear. Kanye nezincwadi, as well as books, izincwadi. Yilokho kuphela, is that everything? Is it just that? Yebo, yilokho kuphela. Yes, that's all. Utshwala, alcohol. Abukho, there isn't any. Kulungile-ke, all right then.